Sumabit yan. Hirap pa. Nga nga. Layo na eh. Tumama. Tumama na. Yun o. Mila. Ay, laki. Tinamaan pa pala. Kahit malayo. Ay, plaso. Grabe laki. Wow. Yun lang. Mabit. Mabit. Yun. Kaya. Tibay talaga ng ano natin. Tali. Yan o. Sick Night. Tali namin mga idol. Sick Night. To. W8. Braided line. 8 strands braided line. Yan. Fishing line. Tibay ng tali na yun mga idol. Sumamit na pero laki. Against the light tayo. No? Nakakasilaw. No? Tunay. Yun. Tapos yan. So, tinamaan no. Hinila. Ba, nabok mo lata? Na? Tiplon? Ira, kutan mo na so. Pwede na yan. Dito, ilaw. Tapos. Wala pa dyan ba yun so? Wala pa dyan? Ah, dalawa. Wala madwala. Gloria yung metong. Adwala. Naman dulo. Kuton mo na paso. Wala madwala. Oh, dalawa. Ano eh? Gloria yung metong. Na? Paras lang talapya? Ah, wow. Ah, native. Yan mga dulo. Isa ilalim yung ano. Dalawa pala. Dalawa. Yun lang. Sumabit. Okay. Ila. Sinabit yun po. Hindi pa. Yun lang. Nahulog yung isa. Nakuan. Napunit. Nikot no? Apo na yan. Yan malaki. So baka maputol ha. Ay ka na abutin ko na lang. Abutin ko. Pak. Yun, tinamaan. Mila. Kuton mo kagad so. Sasabit na naman yan. Ala. Ay, sinabi ko. Sabit nga. Sinasabi ko. Sinabit niya kagad oh. Yun. Huli. Tanggal pagkasabit. Yun. Dalawa ata. Ay, isa lang. Grabe oh. Kabase na naman so. Solid, panalo. Palto na naman. Palto na naman. Panalo. Alas mapuno na ni snipe yung ano, pabiyayan. Yun. Lalim nila. Pak. Ayan, tinamaan yan. Huli yan guys. Huli guys oh. Yun oh, lakso. Ha? Meron pa. Tete. Kargan. Ako ko na to. Meron pa. Bisa mo. Ha? Mas malaki yan. Bisa mo. Nandiyan pa. Bisa mo. Ay, tana. Limbog yun. Tagol na sana. Yan. Mga tulit. Kahit isa lang. Yan.
Tinamaan? Na? Yun, tinamaan. Ala, sulok na yan. Dali, bilisan mo. Dadalhin sa sulok yan. Bilisan mo. Ano blurry pa ata yung kinamandot. Ha? Blurry pa ata. Yung laki oh. Yan mga idol oh. Solid. Ah, wow. Paldo. Grabe lapad. Isa. Grabe laki niya so. Grabe laki oh. Panalo. Ito may huli din to mga idol oh. May huli din to. Yun oh. Lakas sumila. Yata pumutok si Wakson. Wow, malalim yung iba tol. Yun mga idol, may huli din yan. So, kuton mo muna to sa. Kaya kasama mo na yan. Baka biglang may magpapakita na naman. Yan, ito yung isa mga idol. Mabit pa. Mabit. Yung bala naman Nalaglag. yung naiiwan. Nalaglag. Ay, naiiwan yung balas. Nawala yung isda, yung balas yung iwan. Umikot so. Putol.